بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хаттараш белгалдеш ӀодоагӀаш дар вай, вай мехка хьаэтта долаш да. Хьога хьиваре вӀашагӀкхийттача хана оаха дӀа-хьа оттадаь хаттараш тӀехьара хаттараш дар-кх уж. ТӀаккха царна юкъе дар корта-барзан лелари, корта-барзан ламаз дари. Цун хьукам фуд? Керта тӀа хӀама тиллар бидӀат дий, деций? Е керта тӀа хӀама Ӏо а яьккха ламаз дар бидӀат дий, деций? Суннат малагӀа да царех, пайхамара никъ, пайхамара асхьабий никъ, салафу-салихьий никъ малагӀа бар ба царех? Укх метташка рисалат даьд, цу белха тӀа рисалат даьд ал-Ӏалламатул Кавсари яхаш воккха Ӏаламсаг вар, дӀадахача бӀаьшере кхалхачарех ва из, Мухьаммад Захид ал-Кавсари оалар цох. 1371 году веннав из, 1437 год дий. 60 хьалха дӀакхалхаваьнна Ӏаламнаха саг ва, хьанафий мазхӀабах вар, воккха факъихӀ вар, воккха мухьаддис вар. Укхо йоах: كثر التساؤل في هذه الأيام عن حكم صلاة المصلي وهو حاسر الرأس من غير عذر وعن حكم الصلاة في النعال. Тахан дукха даьржад, йоах укхо, чӀоагӀа наха юкъе цхьа хаттар, хьал вай Ингушете этта хаттар дац шоана. Вай Ингушете из хаттар хьачукхача лаьтта дий, Даьла лаьтта даьржад из хаттар. Корта-барзан ламаз дари, маьчаш тӀа а ювхаш ламаз дари хьукам. ХӀана аьлча, حيث نجم أناس يلذ لهم إنكار المعروف وإذاعة المنكر ومفاجأة الجمهور بخلاف ما توارثوه خلفا عن سلف. ХӀана аьлча, тахан наха юкъе яьржа тоабаш я, йоах укхо, хьал 60 шу хьалха веннав хьона, 70 шу хьалха хинна хӀама да хьона, 80 шу хьалха хинна хӀама да хьона дувцаш. ХӀана аьлча, наха юкъе тхьовра денз шоай даьшкара хьаийдеш, пайхамаргара, асхьабашкара хьадоагӀаш дола, цар леладеш долаш дола Ӏамал я хоза Ӏамал. Цунна духьалдар де безам болаш, дукхагӀа болча наха леладеш дола хӀамаш тӀехьара хьа а къесташ, кхы-кхы хӀамаш декъаш, царна инкарло а лелаеш, наха юкъе хӀамаш даьржа а даьржа, уж тоабаш яьннай вайцига санна массанахьа Даьла лаьтта. وهؤلاء المتمجهدون الساعون في الفتنة بإثارة قلاقل بين المسلمين في بيوت الله في عباداتهم له سبحانه من أعجب الناس عقولا وأشبههم بالخوارج في استعظام الصغير واستصغار الكبير. Уж нах бий, йоах цо, шоай Ӏаьдалах къахьегаш болаш, шоай Ӏаьдалах, дий хьона, цхьа хӀама леладе гӀерташ боахкаш бола нах, из фитнат даржадеш бола нахашта юкъера нах ба уж. Бусалба наха юкъе къаьстта Ӏибадата Ӏодекъа долаш дола маьждигашка духьала, хӀана аьлча вайцига эггара хьалха из керта тӀара хӀама Ӏоттал, Ӏо ма тилла, фаза йоацаш ламаз ма де яхаш из моттиг этта хай, хӀана аьлча керта тӀа хӀама йоацаш ламаз деш валла маьждигаш бӀаргадайна дац боккхийча наха. Цу хана специально керта тӀа хӀама йоацаш дӀачуухаш, цу боккхийча наха гӀарж яхар духьа дӀачуухаш, фитнат хьалхьедеш, из моттиг хьайолаераш, уж кегий нах ба, шоай хьаькъал ца хилара, шоаш дин оттаде боахкаш ца хилара, шоаш фитнат даржаде боахкаш хилара, даьд цар из хьа, хьал вайцига санна 80 шу хьалха акхар арахьа Ӏарбашкахьа хинна духьа укхо хьадувцар. Цуьра цхьа тадалка хьала. Наоборот, цаьрга бала дӀабихьа дац хьона из, фазигаш тохкачаьрга, фазиг тахкар суннат да яхачаьрга бала хьа а бена хьийна гӀараш я уж. Вайцига, хьана вай бӀаргадайна, хаварижий оамал я цар лелаяр, йоах. Хаварижаш бий-беций хац, но оамал цар яр, йоах. ЗӀамига хӀамах доккха хӀама хьа а деш, а бусалба динга доккха дола хӀамах дош ца хеташ. ХӀана? Фазиг Ӏо а яьккха ламаз де йиш яц, Ӏотталар суннат да, доккха хӀама дац. Но бусалба наха юкъе эгӀари, бусалба нах вӀашагӀбахар доккха хӀама дац. Духьал фазиг ца тиллар духьа бусалба нах эгӀабеш ши тоабаш йоахаш жаппараш яр дий, вот, из нормально хет царна, фазиг ца тиллар. А дика да из фазиг хьона гоама яле, цхьа хӀама ма дий из, кхы хӀама ма дий, хӀана аьлча Даьла Элчан суннаташта юкъе цхьа суннат гоама далар яхаш дола дакъашта юкъе чу ма воде, цох из-м чӀоагӀа кхераме хӀама ма дий. ТӀаккха шарӀан хьукам фуд укхун, йоах. Ер-м цар оамал я, ер сиясий часть я, тӀаккха Ӏоттаду из. أما صلاة المصلي وهو حاسر الرأس من غير عذر فصحيحة إذا كانت مستجمعة للشروط والأركان، لكنها خلاف السنة المتوارثة والعمل المتوارث في كل بقعة من بقاع المسلمين على توالي القرون، وتشبه بأهل الكتاب، فإنهم يصلون وهم حصر الرؤوس كما هو مشهود، ونبذ للزينة التي أمر المسلمون بأخذها عند كل مسجد وصلاة. Йоах. Амма бакъда йоах, корта барзан саго дӀаэтта ламаз дича маӀача саго, дӀахо долаш дола ший Ӏоврат къайладаьккха, ламаз кара долаш, нажас доацаш, ший шуруташ кхоачашдаь дале, цун ламаз сахьихь да, ламаз хиннад цун, хьарам хӀама даь дац цо. Но амма бакъда, Даьла Элчан сунната духьала ма яй цо, укх 400 шера, 1400 шера хьадена долаш дола. 1400 шера Элчан суннат долаш хьабоагӀаш бола Ӏаламнах, салафаш, халафаш, царна тӀехьа боагӀаш бола атбаӀаш, цар наькъа духьала ма яй цо. Укх лаьттан букъа тӀа мел йолаш йола бусалба наьха мехка маьждигашка латташ болча наьха Ӏамала цунна духьала ма яй цо. Ахьлул-китаб болаш бола христианашта, яхӀудашта таравенна ва из, йоах цо. Цу балхага хьана къаьстта цар Ӏадат да ламаз де маьждиге чубахача кертара хӀамаш Ӏойоаккхаш. Вот из оагӀув хул хьона цунгахь, йоах цо, эггара кӀезигагӀа Даьла Элчано ма аьннадий хьога: «من تشبه بقوم فهو منهم», хьо тарбеннача нахах ва хьо, къаьстта цу наха тара ма лелаш, къаьстта Ӏибадат деш хана хӀаьта аьннад цунгахь. Из хул йоах укх Кавсаре чу. Фактически саго уйла яьчул тӀехьагӀа хила тарлуш чӀоагӀа кхераме хӀама да из. كما هو مشهود, бӀаргагуш латташ да из, йоах цо, иштта долаш. ХӀана аьлча цар, ахьлул-китаб да, керта хӀама йоацаш мара ламаз деш бац уж. Кхы фуд укхангахь, кхы да укхангахь Къуръан чу АллахӀо кечле, ӀотӀадувха дувхар аьнна долаш дола амра духьала я Ӏа, пайхамаро ламаз, къаьстта ламаз деш хана, ламаз деш хана ӀотӀадувха аьнна дувхара, Къуръано, суннато шин дувхара духьала я Ӏа. ХӀана? «واتخذوا زينتكم عند كل مسجد», йоах Дала, оаш ламаз мел деш хана зийнат хьата, йоах. А зийнат яхар Ӏоврат къайладаккха яхар дац, хӀана аьлча имам Мавардичо йоах, рахьимахӀуллахӀ, имам Маварди боккхагӀа болча имамашта юкъера ва ШафиӀий мазхӀабагахь. Цо йоах: «أخذ الزينة» яхар фу яхар да аьлча, «فهو التزين بأجمل اللباس». Хьал йоах, зийнат яхар Ӏоврат къайладоаккхаш дола дувхар дац, йоах. Эггара хьай хоза дола дувхар да из. قال أبو حيان, йоах: «والذي يظهر», ражихь дар, «أن الزينة هو ما يتجمل به ويتزين عند الصلاة». Ламаз деш хана Ӏа дополнительно кечлуш тӀадувхаш дола хоза бар цӀагӀа оал зийнат. «ولا يدخل فيه», цу чу дагӀац хьона укх «ما يستر العورة، لأن ذلك مأمور به مطلقا». Ӏоврат къайладаккхар дац хьона, Ӏоврат къайладаккхар массанега даь амар да, укхаза къаьстта дополнительно даь амар да, цу амара духьала я Ӏа. ШоллагӀа духьала я: «وقد أخرج البيهقي في السنن الكبرى بطريق أنس بن عياض عن موسى بن عقبة عن نافع عن عبد الله، ولا يرى نافع إلا أنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال». Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, хьалха: «إذا صلى أحدكم فليلبس ثوبيه، فإن الله عز وجل أحق من تزين له، فإن لم تكن له ثوبان فليأتزر إذا صلى، ولا يشتمل أحدكم في صلاته اشتمال اليهود». Хьалха. Тхьовра аьлар вай, ламаз деш хана къаьстта маьждигашка керта хӀамаш Ӏойоахаш ламаз дар яхӀудашта тарвалар да цунгахь. ЗӀамига дакъагахь тарвенна а хьана, къаьстта ламаз деш хана цар уж хӀамаш Ӏойоахандаь, Элчано ма дий аьннад из иштта. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, шоаш цхьаъ ламаза эттача ший дикагӀа дола дувхар тӀадувхалаш, АллахӀ тӀехьа хьакъ ва шоана кечвала. Цхьанне а жугташа дувхадеш дола дувхарашта юкъера цар лелаеш йола форма ма елаш ламаза, къаьстта. Вот ер хьадис далил да йоах цо, из Ӏа кертара хӀама Ӏояьккхача къаьстта ламаз деш хана, царна тарвалар чу вода хьо цхьан дакъагахь тарвенна а, нигатагахь тарвале, цар Ӏамал хозам, керастал, кхы хӀама дий, укх хӀамагахь карахӀат хул хьона из эггара кӀезигагӀа, нежелательно да хьона, суннат кӀалдитад Ӏа. Из маӀан доацар хьа. وأخرج أيضا بطريق العباس الدوري قال: حدثنا سعيد بن عامر الضبعي عن سعيد بن أبي عزوبة عن أيوب عن نافع قال: رآني ابن عمر وأنا أصلي في ثوب واحد. Хьал НафиӀо йоах, НафиӀ ӀабдуллахӀ бин Ӏумара кечваь, боккхагӀа болаш бола табиӀашта юкъера имам ва-кх из, цо йоах, цхьа барзкъа тӀа а дийха ламаз деш воаллаш бӀаргавайра со ӀабдуллахӀ бин Ӏумара, ӀабдуллахӀ бин Ӏумар укхун шайх ва. قال: ألم أكسك, аз ши барзкъа ма деннадарий хьона тӀадувха? قال: بلى, деннадар Ӏа сона. قلت: بلى, деннадар Ӏа сона, аьлча. قال: فلو بعثتك كنت تذهب هكذا؟ قلت: لا. قال: فالله أحق أن تزين له. Аз хьо хьавийхача или кхычахьа аз хьо гӀулакха вахийтача, е цхьа барзкъа дийха ламаз деш воалларгварий хьо? А воалларгвацар дера, аьлар цо. АллахӀ тӀехьа хьакъ ва хьо кечвала. Дика да тӀаккха, парз буча тӀара Ӏа яхавале, тӀаккха-м хьавола, тӀаккха шорташ тӀаийхе хьавола. ХӀана аьлча юкъагара, цӀонгагара гонаш Ӏа къайладаккхалца къайладаккха истеман я, иштта хьалха хьайна маьждиге тӀаккха. Масала. Из а дац, дӀахо дар парз дац, хӀунда иштта нах хьаболалой, мишта хулалой из, нормально хулалой из, хулий? Вай хӀама яхац кертара, хӀама Ӏояьккха ламаз дар, ламаз хул хьа, хӀама яхац вай сага. Но амма бакъда из кертара хӀамаш туллаш болча нахах бела а белаш, как будто из кертара хӀама Ӏотталар из бидӀат да яхаш кхетадеш дӀатӀабаьхаб вай кегий нах. Вай харцахьа деш долча даӀвато. Ер Даьла Элчан суннат долаш дазза, хьажал, кулгаш хьалаайдар дазза суннат долча тайпара, дазза Даьла Элчан суннат да ер керта фазаг Ӏотталар. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلبس قلنسوة بيضاء لاصقة على الرأس. Аьнна имам Тирмизечо Шамаилча хьадиса хьасан хьадис доаккх. Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, керта тӀа иштта Ӏоттаеш йола фазаг лелаеш вар, кӀай йолаш. Хьажал, цудухьа шке, масса болча Ӏаламнаха, цудухьа йоах: وهذه هي مدارك الفقهاء في قولهم بكراهة صلاة المصلي في هيئة لا يخرج بها إلى من يحترمه. Ӏаламнаха йоах, масса диъ мазхӀаба болчар: ламаза дӀаоттар карахӀат да, дугӀар тӀа а дийха, Ӏайха хьурмат деш, Ӏайха лерхӀам беш волча сага хьо духьал водача хана хьо кийчлургвац цу тайпара. Паччахьаши, хьакимаши, Ӏаламнахи, министраши, кхыча мехкара боккхий Ӏаламнахи, профессораши боагӀача хана Ӏайха встрече духьал гӀоргволча тайпара кийчвала веза хьо ламаз де оттача хана, йоах цар, АллахӀ хьакъ ва хьона. Цудухьа шке цу тӀара хьаийца да цар керта тӀа хӀама йоацаш ламаз дар карахӀат да аьнна. Ер имам Нававечо МажмуӀа чу хьадийцад, кхыча хьадийцад, кхыча хьадийцад. Йоккха бахьс я укх Ӏаламсаго. Цудухьа шке укхо хьа мел ийца йолча бахьсаш Ӏоювцам вай фактически эшаш яц, иштта кхы дукха йоаеш ха яц. ШоллагӀа Хьанафи мазхӀабагахьа «Шархьу Миньятил мусалли» яхаш доккха жай да цар муӀтамад долаш, цу чу йоах цо: «ويكره أن يصلي حاسرا رأسه تكاسلا». Мекъала шийна хӀама Ӏо ца туллаш, просто керта хӀама Ӏо ца луш, шийна мекъала оал цо, из такасул яхар. Атта болаш ламаз дар карахӀат да. КарахӀат дар фуд, хьарам хӀама даь дац, къа хилац хьона, пайхамара сунната духьала яь. Даьла Элчан суннат кӀалдитад. ТӀаккха шоллагӀа ер Ибн Ӏабидина жай да, Хьашият Ибн Ӏабидина да ер, «Раддул мухьтар Ӏала Дуррил мухтар» яхаш да. Укхо йоах, укхаза ламазгахьа карахӀат долаш дола хӀамаш дувцаш воалл из: «وصلاته حاسرا رأسه للتكاسل». Мекъала просто так шийна Ӏо ца туллара аьнна, корта барзана ламаз дар карахӀат да, карахӀат да. ХӀана? ХьадоагӀаш дола Даьла Элчан сунната духьала яр хул цох. Амма бакъда ца вашаш цо из, хьалар мекъала Ӏай духьал из йоах укхо, хьал мекъала لأجل الكسل. Но وهذا مع تهاون بالصلاة, цхьа ламаза кӀоадо яь из ца Ӏай аьннад цар. وليس معنى الاستخفاف بها والاحتقار, да, цу фазагех ца вашари, цох дош ца хетари дац хьона цар яхар, йоах цо, харцахьа ма кхеталахь, из карахӀат яхар. وهو كفر، لأنه كفر, хӀана аьлча, йоах цо, цу фазагех дош ца хеташ, цох кхардаш наькъа да Ӏа из даьнна керастал даьд. ХӀана, Даьла Элчан суннат ца леладар яхари, Даьла Элчан суннатах кхардар ши хӀама да. Ибн Хьажар ХӀайтамечо, Даьла раьза хилва, Ибн Хьажар ХӀайтамечо «الإعلام بقواطع الإسلام» яхаш дола жай даьд цо. Цу чу йоах цо: Даьла Элчан хьадена долаш дола суннаташта юкъера цхьа суннат лела ца деш Ӏийна ва-кх хьо, хьадеш маьл хул хьона. Но амма бакъда цох кхарда вац, иштта мекъала дитад Ӏа из хьайна. Къа хилац хьона. Маьл кӀалбитаб Ӏа, къа хилац хьона. Но амма бакъда цох хьо кхарде, йоах цо, ца вашаш Ӏа из дой, йоах, тӀаккха-м керастал да Ӏа. Масала, аьннад цо, хьалхашка цо йоалаяь мисалга хьажалахь. Масала, йоах цо, мӀараш дӀаяхар, пӀаьраска дийнахьа, кхыча дийнахьа, дӀаяха хьай мӀараш аьлча. Яхац аз мӀараш дӀаяха, са еций ераш. Сай безам бале, дӀайоахаргья, сай безам хӀама йоахац хьога шарӀо, йоах цо. ДӀаяхаш дезагӀа дар хьона, ца яхача, кхы хьарам хӀама даь дац Ӏа, цхьа дегӀа зе хулаш хӀама луш моттиг яц. Но Даьла Элчан суннат да хьона мӀараш дӀаяхар, суннат дале яхац аз аларца керастал да цо, хӀана аьлча, Даьла Элчан суннат да аьнна да, суннат дале дац аз аьлча, суннат дайхийтад цо, суннатах кхарда из, из керастал да, йоах цо. Иштта да хьона, йоах укхо, фазаг Даьла Элчан суннат да хьона Ӏоттал аьлча, суннат дале туллац аз аьнна дош ца хеташ ятар, из-м керастал да хьона, йоах цо. Хьажал, цу хӀаман тӀехьа, цу боарама тӀехьа да вай ламаз деча хана, къаьстта ламаз деча хана керта тӀа хӀама туллар. А имам ШафиӀий мазхӀаба болчар-м геттара Ӏа ламаза меттел вешта аралелаш хана а керта хӀама йоацаш вола саг, эздий оамалах вайха саг ва, шарӀагахьа тешам боацаш вола саг ва, цун хьукма хьаэцац ма йоах. Мурувватал дувцача метташка. والمروة للشخص تخلق للمرء بخلق أمثاله من أبناء عصره ممن يراعي مناهج الشرع وآدابه في زمانه ومكانه، لأن الأمور العرفية قلما تنضبط بل تختلف باختلاف الأشخاص والأزمنة والبلدان، وهذا بخلاف العدالة. Эздий оамал яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа, эздий къонахчал яхар фу яхар да аьнначул тӀехьагӀа йоах укхо: хӀара волаш вола саг оамал хьатӀаэцар да из ший дегӀах. Ший чу волаш волча заман чухь наьха йолаш йола оамал, шарӀан болх лелабеш, эздий болча наьха йолаш йола оамал, цу заман чухь, цу моттиге хьана, Дала Ӏурфах, Ӏадатах хетта белхаш да уж, Ӏадатах хетта долаш да белхаш, цхьан низамаца соцалац. ХӀана аьлча башха долаш Ӏадатага хьежжа, заманга хьежжа, моттига хьежжа, цу заман чу наьха хьалашка хьежжа. Цудухьа فالأكل في سوق والمشي في السوق مكشوف الرأس, да, муруватал доахадечарех да хьона, йоах укхо, наькъа тӀа гӀолла яа хӀама юаш, дӀа а этта, кӀалригаш а дуаш, джейбашка Ӏовужаш, яа хӀама юаш лелар. Корта берзан наха юкъе гӀолла лелар. Но амма бакъда ер хьукма тахан вай гӀалгӀай мехка бахаш болча наха хьатӀадахьаргдий вай? Сона из дахьа дац аьнна хет тахан. Наха ламазгахьа отдельно хьукм да, ламазгахьа керта хӀама тиллар суннат да, ламазгахьа керта тӀа хӀама йоацаш ламаз даьчо карахӀат хӀама даьд, АллахӀа Къуръан чу амар даь, пайхамаро амар даь зийнат кӀалдитад, Даьла Элчано суннат кӀалдитад. Амма ламаз хул цун, ламаза маьл хул цун сахьихь болаш. ДугӀаргахьа суннат кӀалдитад цо. Цу суннатах дош ца хилча, цох кхаьрдар кераста ва. Ширк да, куфр да. ДӀахо из ший мекъал зийнар ширк даь дац цо, куфр даь дац цо, мубтадиӀ вац. Цо дезагӀа дола хӀама кӀалдитад цо. Керта хӀама тилла ламаз деш воаллар дизза Даьла Элчан суннат деш волаш вола саг ва, бидӀат деш волаш вола саг вац. Цхьан сагага хьога Ӏаттал керта тӀа хӀама аьлча, хьога оалаш вар хьона насихьат де, амар-нахьи деш волаш вола саг, пайхамара суннат леладе хьона яхаш вола. Цунна Ӏа духьале еш, цунна хьо эгӀазлахь везаш хӀама дац. Даьла Элчан суннатах эгӀазлахь веза цо. Но базар тӀа гӀолла наха юкъе керта хӀама йоацаш тахан эздий болаш, дика болаш, дуккха кегий нах лелаш ба, хӀана аьлча Ӏурфах Дала хетта хьукма, Ӏурф хувцалурга хьежжа, заманга хьежжа хувцалуш да, цудухьа шке ламазгахьа воацаш арахьа лелаш вола саго корта берзан вар аьнна, карахӀат хӀама даьд, оамал вайха яха хьукм дергдац вай. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.